Ҫӗртме уйӑхӗ яланхиллех уявсемпе пуян. Чӑваш халӑхӗ ҫак кунсенче пур ҫӗрте те Акатуй кӗрлеттерсе ирттерет. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫсен уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Чаплӑ уяв ирттермешкӗн сӑлтавӗ те питӗ сумлӑ. Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялне никӗсленӗренпе 150 ҫул ҫитрӗ. Шурсухалсем каланӑ тӑрӑх, Энтипе юханшыв хӗрне малтан Антипер ҫемйи килсе вырнаҫнӑ, кайрах ыттисем Кивӗ Эйпеҫрен ҫитнӗ. Паян ялта 90 хуҫалӑх, 200 ҫын ытла пурӑнать. Кунтан Ҫеҫпӗл Мишши преми лауреачӗ Олег Мустаев журналист, Раҫҫей Следстви комитечӗн генералӗ Николай Журавлев, паллӑ врач Аркадий Пирожков тата ытти сумлӑ ҫынсем тухнӑ. Ял халӑхӗ ҫак уява ирттерессипе питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Ял урамӗсен тӑрӑх утса пынӑ чухне халӗ чун савӑнать. Пурте хӑйсен килӗсене питӗ капӑрлатса, илемлетсе ҫак уява кӗтсе илчӗҫ. Унсӑрӑн урӑхла пулма та пултараймасть. Мӗншӗн тесен 150 ҫул хушшинче эпир мӗнле культурӑллӑ пулма вӗреннӗ, вӗренсе ҫитнӗ, ҫавне эпир хамӑр ваттисен умӗнче кӑтартса паратпӑр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ял патриочӗн Геннадий Тимофеевичӑн тӑрӑшулӑхне Патшалӑх Канашӗ те асӑрхамасӑр тӑма пултарайман. Патшалӑх Канашӗн Хисеп грамотипе наградӑланӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх канашлӑн символикипе сехет. Тӳретӗр, лайӑх, хӑй мӗнле вот здоровый, сехет те ҫавӑн пекех хӑйӗн пекех шаккатӑр. Каҫ пуличченех Ҫӗнӗ Эйпеҫсем хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе киленчӗҫ, ытарма ҫук илемлӗ чӑваш ташшипе савӑнчӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.